Ka, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe nasib ureuëng Aceh nyang na di gampông Cot Reue, Buluh Blang Ara, Kuta Makmur untuk saat nyoe. Nyoe rumoh geuh nyan bah. Nyoe kondisi rumoh geuh nyan, posisi ujeuen, rot bulut aleue. Teumèn, nyan bah. Dan pun nyoe keuluwarga geuh nyan nyoe. Nyan bah, nyoe keuluwarga geuh nyan. Nyan. Nyan keuluwarga geuh nyan. Nah, nyan bah. Nyoe keupala rumoh tangga, nyoe ibu rumoh tangga. Nyoe ban kondisi udeb geuh nyan untuk saat nyoe. Nyan ban. Ka apa? Ci neupeugah putra harapan droeneuh dari pejabat-pejabat di Aceh. Asrama Mekah. Ci neupeugah apa? Teumpat duek ngon teumpat sembahyang niki. Teumpat duek, teumpat ibadat, sembahyang. Bèk teuteunong. Nyan bah. Nyang keunyoe sagai nyang na lôn jeuet jak kalon, ngieng kalon geuh nyan, karena nyan nyoe ureuëng gampông lôn. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe nasib ureuëng Aceh nyang na di gampông Cot Reue, Buluh Blang Ara, Kuta Makmur untuk saat nyoe. Nyoe rumoh geuh nyan bah. Nyoe kondisi rumoh geuh nyan, posisi ujeuen, rot bulut aleue. Teumèn, nyan bah. Dan pun nyoe keuluwarga geuh nyan nyoe. Nyan bah, nyoe keuluwarga geuh nyan. Nyan. Nyan keuluwarga geuh nyan. Nah, nyan bah. Nyoe keupala rumoh tangga, nyoe ibu rumoh tangga. Nyoe ban kondisi udeb geuh nyan untuk saat nyoe. Nyan ban. Ka apa? Ci neupeugah putra harapan droeneuh dari pejabat-pejabat di Aceh. Asrama Mekah. Ci neupeugah apa? Teumpat duek ngon teumpat sembahyang niki. Teumpat duek, teumpat ibadat, sembahyang. Bèk teuteunong. Nyan bah. Nyang keunyoe sagai nyang na lôn jeuet jak kalon, ngieng kalon geuh nyan, karena nyan nyoe ureuëng gampông lôn. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana ada ni, bang? Orang bertauhid. Ina gurèe geupeugah maya ileumèe pun, maya makna syahadat la ilaha illallah. Kadang na solusi untuk leubeh ringan lom, hana peue-peue. Peubuet nyang ringan-ringan. Lôn nyan kabi, kabi, kabi ilèe. Masa lôn na lom jarang kali kabi. Lôn saboh ileumèe, barat saboh pakaian tu gandom. Lagèe nyan. Imam ada kaum masalah lé, ka payah damai nemu. Hek tanyan tu. Kalau lemah ureueng ka bèk-bèk dalam mata nyan, ka payah damai nemu. Nyoe mada meujak-jak ureueng ka pakaian droe tu kan. Ka pakaian droe, ka pakaian droe. Padum meunan. Kan, nak peugah kan. Padum pat ka lheueh baba. Padum pat ka lheueh baba. Namanya dia lantas nak buka masuk di, ya. Hai, dia teubiet tu. Na, dia saboh, na teubiet baru pokok jih na padum boh jih na. Pokok jih, lah saboh tu yang petak tak na dia. Petak tak. Nah, nak doa peugah sebab ikon meunan, ikon saboh-saboh punya tanya. Bak cara saboh-saboh lagèe ibarat bak keureta glong, buku bak-bak atau cat sungkit, rupa nyang na biteubiet mandum luwa pane na di saboh-saboh. Kena lagèe tanyoe meu'en julu-julu nyan. Uroe nyoe droe keu keunong sijih, keunong, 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 hana jih meunan nyan. Lom tadeungoe pih. Yo kheun fitnah asai badan, peue nyang tamah jadi di sigoe. Hana saboh-saboh jih biak raya ni. Kadang keu teumpat inan. Oh, bohong kan? Nah, hana meunan-meunan deh ka geupeugah, bah geupeugah deh ka keu meunan raya kali-kali. Lôn saboh nyan kujak teuma, kuwoe meulaboh nyan buet. Kuék gayo deh, warga gurèe kujak, kujak meudan binyoe buet. Kani kupubuet. Saboh nyan. Beutôi kuah singoh, kuah dua singoh meureukat jih deh, karena ilôn yah tuan keu deh Meulaboh. Ureueng na deh Meulaboh. Karena peurumoh lôn cucoe kuah ilat. Ya, keunoe guru agama lewat keunoe ye keunoe. Kiban aneuk muda lôn? Alhamdulillah. Sehat? Alhamdulillah. Nyang keu bulan ni dah apa kan? Berarti persyaratan laén tu, Teungku, kan, banyak cit tu. Hana le jih, hana syarat nyoe, syarat jih nyan saya kaba. Paling hana le syarat nyoe, syarat jih lagi. Kan tu jih, pakaian lah. Ha, ka harga tiga terem pakaian mantong. Pakaian tu mana ka rugah ka jilong bloe, berarti tu. Hana payah bloe, ka harga undai jih. Kira-kira padum. Ha, ka harga ka sedekah, kan? Ha, ka harga tiga terem pakaian padum ka boh keunoe. Bagi kajak baru meulinggai keunoe. Keunoe lam tu dah hamo lagi. Kalau kajak baru meulinggai ka gadoh tu keunoe ka pasoe, ka isyarah aja Nabi Allah tu ka ikhlas pakaian bak tuboh, ka ikhlas punya penyakit. Yang aneh-aneh that. Yang nak manok hitam, manok hijau, manok kuning. Boh-boh kruk na yum meusi juta, udah buat lima. Penen na meunan.